Khwnagari my love, tata tayo. Nwng thu thangsa saka tini rwui. Ang nono khi kwran khiui thwinai waksa kwthwinai phano tubui pura pengwi char phaikhe nini thongjakmani. Hinkhe nwng man tabuk ang thongjakmani tubui ma char phainai. Tam chana bani ma suranga. O cake kwrwi da, waisa phuru ang chamani o ko bisingo leto leto jat. Yabano tubudi hinkhe nwng ta pokjak di waisa phuru hai nwng pokjagwi haijak no. Haiya. Haiya tei bo da ko. Natin hari do. Okay, okay. Da ko. Dadu, cake khola. Ba, silo bwswk kharmijang tongkha. Bo bwswk bo chana muchung tongkha na. Orok khuyui. Bono kebo charwna bo kwrwi. Tabuk taisa kwchangma jora thwk thwk. Bo khe ri bo ma chumya. Bono tabuk chikha kwrwi charwi kwlang thangkha bo. Ani bihik aswk kora, ang tamo se hwnjakno. Nono ang charwna muchung phano charwi manliya do, ang taisa hai phuru nono pai charwo no, obo khe ani bihik ang bujakna se, omo ani bihikni banta paima se, ang nono taisa phai phuru pai charwo do, thangkha. Ani ma suranga. Pai hai da? Ehe, ani ma suranga. Nini banta ang cake pai twi hikhe. Na ka asuk ta, ang di thep tong ba. Sung nai. Hambai do ang thongjakma twi cha. Na hamjak kana le? To hamjak na sa ang ma kha thongjakma theni ba no mo. Oh no! Ma, tam yang kapi chok chok ko. Ha? Tamo? Lama tajeng bai buru. Sui masa. Ok, ang kwtwi pai twmano mwlang mwlang khe naisik tongo, bo chana muchung chukana. Bang bono charna hwnphano charwi manliya, nono kiriui. Bo kwchangmani ri bo ma chumya, kuno ma chumya, bono kebo chanai kwrwi, surungno bo kwrwi. Bang, hasta bwkha hamya wngkha na. O, amoni bagwi ba, nwng ba tangwi nophang nophang phaiwi ta kapdi, ta kapdi bo khna wano. Tangwi nwng ba amoni bagwi ba, nophang nophang nok anti guluk guluk phai haikhe kamna nangkho. Nwng ba ano saimano bwle kaham kok se, chwng khe ba tam khainani. Joto posu pakhini kwpal soma hai, borok nok bisingo tongwi borok no kamchwlwi chumrwnani akonani nwng ba kamchwlwi ri kwrwi hinda oro chinta nangjak kabui tongphai. Nwng ba kaham kok saka bwle. Nwng paisa ri le hinta, borok ba asile. E lama o. O, amoni bagwi se nwng aswk kha khunangwi kabui tongphai hai da nang aswk khe. Nono bo chwrai rokno twi tongma hai ning siwo. Ta kapdi wngkha, ta kapdi. Tam nang bai khe abo sago kuphur kuphur. Amswng bagwi amtwi hai khe kamnai tong hai da borok. Nang ma swng nai la oro se phaiya ma khe aswk tong phaio. Himdi thogo baksa sidi chari lai ano. De. Nono bo. Wasa wana wana bahai twi tong nani. Tuku sani soi. Ini yang go. Obon bagwi hai siyal kobor hai kau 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 tirwi. Laksi bai singsa. Tuku sani soi. Hadi. Chari he, chari de nungko. Tagle bwkha sading hwna bwle nini. Tabule bwkhan moteng jak khana bwle. Asini bagwi se hain ka tirwi. Akon khwnagra de yang se. Chini o mulai bari bo tangnani jora phai tongkha. Sira jabra kwbangma ulo khe masana jora masa o glak. Ani bo maichlam saijaknai kisa tongo hinkhe ba. Nwng tangwi tonggra di thani. Jabra bangsukha ekdom kaham khe tangdi do. Hwnkhe ang bo ani maichlam rok saiwi phaikhe na ta. Akon thani tangwi di. Mairung bo tamsuk maichlam bangkun khaimya. Ani bwsai bo hele borok kaham no. Baisong mano kaham no nai rwkha. Yamrok yamrok hinwi hinphano. Ta tam khaijana Isor bono chongmani hinwi ma tong sinai ta. Nuya da tini bo sirokno amte heke nukma se khairok jagwi kabui tong phaisa jao. Borok suja bwkha bo kaham manjakha. Kwpal kaham nangle mo hai bwsai rok manai. Salba habwi tongkha o mulai tangdi hinwi serang ma ba. Pada paikha, paiya wngwi da aswk lerwi tongkha. Naima phaigero nai. Mulai bari tangdi hinwi sai rwma ba sal hapti hapti wngwi tongkha, tamo swk lerkha hino. Yang twi bo nuhurya, o paithak rogo se sogwi tongwi khina bo. Thangwi se ma naigra sinai. Ma, lerma bo. Oh, no, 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 no. Hai, charo dayong! Nono oro jabra tangdi hima da nwng oro mulai mihim him da nwng oro thang tong. Oh no! Nono ang phaikhe nono chumti phuri no kwchak khe tok bukhung phuma swk. Nono oro swk tam butu ang khaneng, tam swk butu ang khaneng. Ha? Oi, tam swng khaneng ha, tam swng khaneng. Nono, nono mulai bari tangdi hino phana mulai bari tangdi hima da nwng oro mihim sa tong khaneng. Nono thwipra oro mulai bari phoba nang. Nini chotok gusti nwng mulai bari tangmano khe khuna nwng? Tam swng khana. O bwskangni bwkhwnai bebak sap phuiwi nono nogo thik khe tok bikhung phuya swk tang nang non tini. Jor khe kokak jeng phaiya ni? Nwng tam swk thamchi kar kha nwng? Chwrai bwsarokno twi tong phan laijak nono. Ma, bo kolok khe loksi sikung tongjak khara. Nwng hindi, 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 wngkang sukui wa. Oh, no, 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 no. Ha? Tam swk bukang kha. Oma, oma, oma. Huh? Wa sora ang te hebar rong twi mai ta sa nwng tini mai. Mai ta sa nwng. Nwng mai ta sa tini. Beng thangka, beng thangka. Nokni nokha mama. Nasle ko ang tamle. Sok budua. Teman kepala guna dah islar mana. Kwchang suka o satung o bas pali ya tini le. Ta kwchang kwchang sirai ta kwchang jora. Tamo. Uskang hai suak ta nui si tini le. Nung ya himdi. Mai kwtal sini kwtal hini hini sawi. Ni. Tamo aswk tamo nai kirjak nungkha. Siprok jong nai lagi. Se amtwi ma. Mai siar bai tong nari. Haino an kwpal birman sing sing. Nai. Birman. Asu phaidi. Tamo lai khe ase. Tamo sa. Tamo na tong. O murkho butua amok. Ngorok bai tongwi, yamrok bai tongwi. Hai, tamo khe munai. Norok bo bwtwi hai chwla nai, ano rwma klai kheno. Siti to yam dikhe nai rw. Phaikhe walai ma hai kwlai su norok bai bo. Thamchi chak liya sago. Tamo kha ba kon da bo le. Ama ang kun sana muchung ya. Bahai aswk siya butua. Amtwi hai rok bai kai rwno. Bini kok bai ang bo chwrai hai khe tongwi kha. U swi mai ma se lama kwlai se rwno bo nugwi kap hai khairok jagano. Kisa misa mwkhwtwi paini khe bo aswk butua siya hai wng wano. Kisa misa mulai bari tini phui hinwi agwi mulai jabra tangdi hinwi samani ta. Jabra sira thangwi se a mulai se mihim sai tongkha jabra tangdi samale. Sira ang khe ba phuike phuike na hinwi mairok chototwi doro khorok thangwi nai man ta ma bisingno yakarwi yakarwi salsa hapa kha ba nogo ba ta kiphilna rwngya bo. Nga nwng amtwi rok bet khe tongna hwno. Akon chwngbo amtwi rok wngna hwnwi saimaya bole. Bola agi rogo sutra wngjak hwnkha ba bui hai bo wngya borok kaham hwnwi kai rimani ba. Akon dago tang khaisina bahai rwna. Sutra wngkha bini ama ekdom sutra ni tomung singya aste siya. Halam bura hai pura halam bura hai. Halam bura hai. O ma norok ma tongya ni basi bai. Akon dago tei tam khaisina ba hwno. Kai siri paikha hwnkhe. Hai hini hinphano ang joli bile sago thihor tongo borokni sago ba. Aswk amtwi hema ang bo soi tongmaliya ta, tabuk to ang to kangna to kok sayo. Thamchi ka bile jora jora ang bo hwnkhe tabuk om hai khe tungphla lai paiman jorogo norok sokpai phai hwnkhe ba ang bo tungphla sai kok ma sasao ka ta. Norok bai ta ang kuno mane amtwi se hwnwi samya bai, norok bo saimya hwnkhe ba doro phano khna. Amsa hai butu ang kwpalo bahai khe kwlai kha bwsang chinta. Agi rogo swk omtwi wngya bwlasa. Ma tongkha sa bo ba saimano boro swrapsa kisa sa nugwi hemai baba kisa kok sama bai bai khe saimanani amo butu arok hwnwi. Nogo swng tam khaina haiman sai khana khe bono. Iko mwnai mai kwtal chana bagwi se nono sana haimani norok khoroknwi no. Khailai di iko khwna mai kwtal chalainani. Ayang mami hangani bwtwk bo chomjak. Tabuk kokrok se banglaijak, ang mwkhang phano naising muchung yamani. Kun jaga rogo nokhorno Phaidi, muchung ya. Phaidi, hain thik wngkha na, amtwi rok na aswk joloi tong. Aboni ta, abo haino hamwi thang nailia, tei srap tong hwnkhe kaino. Somano nogo Sira sal thangwi phaikhe, chwrai bwsa bua kwkak rong twi tong hai, bua chaya chwrai rong twi tong hai, amorok no tal khaikhe, Chekla khe mwswk mwnwi teisa rwngo. Aswk buka omo, omo, omo rok bai tongnani. Ekdom ang wngwi tongmano, ang wngwi sotto nari hinjak nang soti nari da hwn. Ang wngwi sonya wngwi tongmano. Omo tang khailainai tabuk. Omo tabuk tang khailainai. Tei kono khaina kwrwi kha, omo kaijak kha, kaijak kha, paikha nwng kwkha bo kwtwi bo ma monok sinai ble. Kwkha kwtwi monok yo amswk balok kha, hwnkhe ang bo tabuk kwkha kwtwi monok mano, kwtwi monok han sela ang bo. Mane aske amswk kun sela kwrwi aske uma pura sai bo bujiya ha buku kolok me. Hai rok pura thui jong thui. Siya hai. Kok rok khna de ba. Kok khna, khna ma to ekdom pura buka suja hwnkhe suja bui bai thoko jang mo sai manya. Ulta kok sajak ma sai manya. Asta suja hwnkhe suja pura theng theng rot suja hai. Ang han saka thamchi mang ching ching kau tini ne koi bar wngko thamchi kar kha koi bar ma wala ke saja man. Akon bihi bwsai hwnkhe ba waisa waisa ma wala nya abo. Bwkhe ano se olo khe hini nana bwsai sak nangya. Hai hwnkhe amtwi hai butua rok bai bo jisi siya bwrwi phano thamchi kajak no mo. Akon tak beng thangkha ba thani ring di. Sai buju kwlang thang. Beng nokhor lang kaya ko suleng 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 ke. Tuk tuk kwtwi yaku. Kwcham jora khe bo tukuna sela jaga ta kwchang mani. Ang se sedra, bo se sedra. Jora o. Ni se pan chia da dai dos kun. Tukur di. Ani kumui ke tukur ba. Tini tukur yang hayo kwchang ko hwnwi sal paya. Tukur na nang ba se. Na bo sang lam tong. Ni thala chena se hailai je. Hailai je khna mwnai. Phai na ko. Sing thangka kon, kaham ko tong lagi, ta ba lagi. Norok tini phai wal ma tokro tokri hai chini. Kunu ya. Kama jora ka ba. Tamo thala ya ko bai. Na ba nini chaya wngsu, ang bo tokha bo tuwa, ang bono aswk kosto rwmani. Erikene paitubujak, bono risi ma rwgranai, hai khe bo ano wngko jolijakma rok hai aswk poglak kha. Kormoti, bathak gra di. Tamung phaijak abo ailang kailwng. Nini bagwi tubui tongjak. Kwchak palini rignai. Baba ni bagwi da? Buphuru paislano. Ang abo agino nini bagwi paitorjak nono ang surprise rwna hwnwi. Mung mwchang kha? Jadu nwng naithokmani mwswi rangchak hai, jadu nwng naithokmani gulab bubar hai. Aswk ta bolai sidi lachiwi kiwi tongkha.